1 май яҙ һәм хеҙмәт байрамына арналған саралар ил буйынса гөрләп уҙҙы. Күгәрсендәр ҙә ситтә ҡалманы. Зәйнәп Биишева исемендәге ял паркында был байрамға арналған күркәм сара ойошторолдо. Йәше ҡарты рәхәтләнеп район мәҙәниәт һарайы әҙерләгән байрам концертын ҡараны. Балалар уйын майҙансыҡтарында күңел асты. Беҙҙең ваҡытта 1 майға демонстрация үткәрә торғандар, парад бәләкәй генә эшләй торғандар. Бала сағаларға ҡағыҙҙан сәскәләр шәп тоттырып, таяҡҡа ҡуйып, балалар үтә торған алдан. Халыҡ күмәк күп булды хәҙергә ҡарағанда, күмәк була торған. Беҙ транспарантлар тотоп тороп парадҡа сыға торған инек. Особенно беҙгә уҡыған саҡта, студент саҡтағы иҫтә ҡалған, күмәкләшеп, каникулларға ҡайтырға ашыҡмайынса обязательно парадларҙы үткәреп, күңелле итеп бөтөнөбөҙ бергә йөрөй торған инек. Шул тиклем күңелле була торған ине. 1 майда көткәндә, анан алда без өйләрҙә йыйып, олы байрам була торган ваҡытта. Салфетканы аппаҡ сәскәләр эшләп, шулай итеп болғап, ҡыуанып сығып китә торган хатта. Ныҡ матур байрам булды. Шул өмөт итәбеҙ һәм да бөгөндә шул байрамды күрергә. Шундай күркәм районда йәшәгән, шулай һәр ваҡыт шулай алдыңғы күренекле кеше бу күрәк сыҡһындар һеҙҙә, ысынлап та һеҙҙә батырлар да күп бөтәһе бар. Әлбәттә, бөтәгә лә һаулыҡ, ауырлыҡтарҙы еңеп сығырға, әлбәттә, бөтә өлкәндәр үттегендә йәштәр алға ҡараһындар, алға ынтылһындар. Район хакимиәте башлығы Ғайса Янбаев байрамға йыйылыусыларҙы ихлас тәбрикләп уҙҙы. Шулай уҡ ул күп бала тәрбиәләүсе әсәләргә республиканың әсәлек даны миҙалын, йәш ғаиләләргә торлаҡ сертификаттарын тапшырҙы. Йәштәргә теләктәрем, күп балалы атай булараҡ, йәштәргә теләктәрем бала табырға, ғаилә ҡорорға, киләсәк быуынды, халҡыбыҙҙы ҙурайтырға, киңәйтергә, ҡурҡмаһындар инде шул. Бәхетле булһындар барыбыҙ да, бына беҙҙең һымаҡ. Хөкүмәтебеҙгә рәхмәт, шулай итеп беҙҙең ҙур баһа биргән өсөн беҙҙең ғаиләбеҙҙең исеменән. Йәштәр ҡурҡмаһындар. Хөкүмәт ярҙам итә, Аллаға шөкөр. Байрам менән, күп итеп байрам менән. Балалары исән һау үҫһендәр, ҙурайһындар, ата-әсәләренә ярҙам булып, бәхетле булһындар. Амин. Кугарчинского района руководитель, заслуженный работник культуры республики Башкортостан Рафис Мамбетқулов. Беҙҙең оҙаҡ көтөп алған сертификатты шөкөр алдыҡ. Шуға бик шатбыҙ. Беҙҙең балалар да шат, шуның өсөн өй һалып сығарға күптән хыял бар ине. Хәҙер бик ҙур ярҙам булыр тибеҙ. Ҙур рәхмәт барыһына, бөтәһен дә байрам менән. Йәш булыуға ҡарамаҫтан да 3 бала тәрбиәләү һеҙҙең өсөн ауырмы? 3 баланы тәрбиәләү ауыр түгел. Ҙурлары ҙур бит улар, ярҙам итәләр, бәләкәсләрен ҡарарға. Ауыр түгел, беҙ бик шатбыҙ, беҙ бәхетлебеҙ, рәхмәт, байрам менән. 1 май байрамы беҙҙең өсөн дуҫлыҡ һәм хеҙмәттәшлек, яҡты өмөттәр, эш кешеһенә ҡарата оло хөрмәт менән һуғарылған көндәрҙең береһе. Был көн яҙғы яңырыуҙы, ҡояшлы һәм йылы көндәр менән бергә кешеләрҙә яңы өмөттәр яралыуын, яңы ынтылыш барлыҡҡа килеүен аңлата.